Annwyl Theophilus, ysgrifennais yn y llyfr cyntaf am y pethau aeth Iesu ati i'w gwneud a'i dysgu cyn iddo gael ei gymryd yn ôl i'r nefoedd. Cyn mynd, dywedodd wrth yr apostolion beth oedd am iddyn nhw i wneud yn nerth yr Ysbryd Glân. Am bron 6 wythnos ar ôl iddo gael ei groeshoelio, dangosodd ei hun iddyn nhw tro ar ôl tro, a phrofi y tu hwnt i bob amheuaeth ei fod yn fyw. Roedd yn siarad â nhw am beth mae teyrnasiad Duw yn ei olygu. Un o'r troion hynny, pan oedd yn cael pryd o fwyd gyda nhw, dywedodd fel hyn: Peidiwch gadael Jerusalem, nes byddwch wedi derbyn y rhodd mae fy nhad wedi addo. Dych chi'n cofio fy mod wedi siarad am hyn o'r blaen. Roedd Ioan yn bedyddio â dŵr, ond mewn ychydig ddyddiau, cewch chi'ch bedyddio ar Ysbryd Glân. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo o hyd: Arglwydd, ai dyma pryd i ti'n mynd i ryddhau Israel, a'i gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto? Ateb Iesu oedd: Duw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chi wybod beth ydy'r amserlen mae Duw wedi'n threfnu. Ond bydd yr Ysbryd Glân yn disgyn arnoch chi, ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdano eich bawb, yn Jerusalem, a Judea, yn Samaria, a drwy'r byd i gyd. Yna, ar ôl iddo dweud hynny, cafodd ei godi i fyny i'r awyr o flaen ei llygaid. Dyma'r gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannoedd o'i golwg. Troedden nhw'n syllu'r awyr yn edrych arno'n mynd, yn sydyn, dyma'r 2 ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth ei hynny, a dweud: Chi Galileaid, be ydych chi'n ei wneud yma yn syllu'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrth chi. Ond yn union yr un fath ydych gwelwch o'n mynd, bydd yn dod yn ôl eto. Alleluia. O, Dduw Dad, diolch i ti bod ni'n gallu casglu fel yma i ddori di, i ddysgu amdano ti. Dduw, i cyflwyno'n hunain mewn bron di. Dduw, ni'n diolch am y Beibl, bod ni'n gallu darllen a clywed dy air di. Dduw, ni'n diolch i ti'n dangos dy hun i ni trwy'r hyn, ni'n darllen a hyn dyn ni'n clywed. Dduw, ni'n diolch bod ti yn Dduw holl allunog, bod ti yn ben ar bob peth, bod ti wedi creu y nefoedd a'r ddaear, bod ti wedi creu y hyn dyn ni'n gweld yn cwmpas ni a'n profi, a Dduw, bod ti'n
Braf cael y cwmni chi, braf cael cwmni Rhys ag Owen yma. A Rodri. Ach, bob un o'n chi. Ond da ni methu siarad am y rygbi bore yma. Fe godwn ni eto fel hyn mae. Lan a lawr ydy de, mae'n hanes ni. Da chi wedi gwylio y ffilm yma? Crocodile Dundee. Gafodd hon i'r rhyddhau mis Rhagfyr 1986, y flwyddyn ges i'n ordeinion weinidog. A comedi ysgafn, dwi'n cofio gwylio, dwi wedi gwylio i fwy nag unwaith hefo'r plant. Comedi mae'n ddoniol. A senario ydy bod Crocodile Dundee, Paul Hogan oedd yr actor, yn dod o'r bush yn Awstralia. A mae'n ddyn calad, mae'n ddyn amrwd, mae'n ddyn rwd, heb sôn am fod yn amrwd. Mae'n ddyn iwad, ond mae'n gorfod mynd i Efrog Newydd. I ddiwylliant soffistigedig, aml ddiwylliannol, chic, Efrog Newydd, da chi'n gwybod? A mae'n cymysgu fo'r bobl yma, a mae'n dod i un diwylliant i ddiwylliant cwbl wahanol. A mae'r comedi'n gweithio ar y gwrthdaro rhwng y ddau ddiwylliant. A dwi'n cofio un frawddeg sy'n aros yn efo. Dre fel am rei eraill, ond, call that a knife. Oedd a ddau laslanc yn mygio Paul Hogan. Ac oedd gynnu fo machete, da chi bo? Oedd wedi arfer lladd crocodilod draw yn Australia. Call that a knife. A dyma'r ddau yn rhedeg i ffwrdd. Dau ddiwylliant oedd yn anghyffyrddus hefo'i gilydd. Oedd o'n cerdded lawr y stryd yn Manhattan ac yn dweud helo wrth bawb oedd yn mynd ar y pami, da chi bo? Milodd y bobl. Hello, howdy, hello, howdy, hello, howdy. Naill ar ôl y llall. Oedd o'n dod o'r diwylliant Awstralaidd, gwledig, calad, ac oedd o mewn diwylliant gwahanol. Ac oedd yna elfennau doniol yn perthyn iddo fo. Ond da chi bo erbyn hyn fel Christnogion, da ni'n gallu teimlo'n debyg i Crocodile Dundee yn y diwylliant da ni'n byw ynddo fo. Oherwydd yn y 50, 40, 30, 20 mlynedd dwytha, mae diwylliant Cymru a mae diwylliant y Cymru Cymraeg wedi newid o be oedd o pam o'n i yn ifanc yn yr 60au a'r 70au. A mae o'n gweithio dwy ffordd. Da ni weithiau ddim yn gallu deall y diwylliant da ni'n byw ynddo fo. A mae'r diwylliant yn edrych ar Cristnogion yn mynd, what's that all about? Be di hynny ynglyn â Duw a ffydd a Iesu Grist ac addoli ar y sul? Rach bod y bobl yn gwylio chi'n dod i fama bora mewn. What's that all about? Be mae rhain yn gwneud yn mynd i fanna, i'r ganolfanna fel Cristnogion? A di'r ddau ddiwylliant ddim yn gyffyrddus hefo'i gilydd. A weithiau da chi'n cael gwrthdaro neu anwybyddu. Ac o'n i'n meddwl ymhellach am hyn. Oherwydd bod fi'n cyrraedd y pen blwydd go arbennig mis yma. Dwi yn 100 mis yma. Felly mae'n garreg filltir enfawr da chi bod mywyd rhywun. Dydy o ddim ond mae o mas o beth. Ac o'n i'n meddwl am fy nain ni. Myngi. Nain Porthmadog, Selina Edwards. Rwan ta gafodd nain Porthmadog i geni ym 1895. Oedd hi'n ferch o Benmachno ar y top Dyffryn Conwy, pentre cwbl Gymraeg ym 1885. Oedd hi'n ferch i'r gof Jared Evans oedd enw yn hen daid. Ac o'n i'n meddwl am nain yn siarad hefo fy mhlant i. A meddwl weithiau fysa nain ddim yn gallu deall be fydda Gwilym a Lwri yn ddweud wrthi hi ynglyn â gliniadur a gweplyfr a trydar a sôn am ddynas yn trydar fel adar sy'n trydar, ynde? Ar Twitter.
dynas yn trydarol dyma fyd od. Sôn am gwefan. I nain, sa'n meddwl am bryfyd cop bysa. Lle mae pryfyd cop yn mynd i wneud ydy gwefan i nain. Llechen fel tablet, da chi bod iPad neu pa bynnag gwmni da chi'n ei gefnogi. Ac efo rhai pethau, sa'n nain yn dod nôl, nath i farw 1973, fysa i ddim yn deall diwylliant na geiriau, ond fysa mhlan ti ddim yn deall rhai o'r pethau sa'n nain yn dweud. Ac os o'n nain yn mynd i'r sgylleri i nôl yr hetar oedd yn twymo ar y golosg. Ac oedd hi'n berwi dillad mewn crochan ar fora dydd Llun. Ac cyn mynd i'r gwely oedd hi'n rhidyllio'r tân mwyn I hyddo fo, oherwydd I bod ti'n y bora yn dihyddo y tân. A sef mae hyn ti yn edrych a dweud, nain, dwi'n mynd deall, be wyt ti'n dweud wrth sôn am sgylleris a rhydillio a hyddo? Ac felly yda ni fel eglwysi Christnogol. Da ni mewn cyfnod lle mae cymdeithas neu diwylliant wedi newid gymaint bod rhaid I ni addasu i'r diwylliant mwyn bod yn ddealladwy ac yn glir ac mwyn gweithredu yn effeithiol yn 2022. A mae o'n gallu bod yn broses boenus ac anodd I ni. Ond mae Duw yn tywys ni I addasu. A mae'n enghreiffdio hyn, dydwch, yn y Beibl. Os da ni'n mynd i'r Hen Testament I lyfr Daniel, dyma'r geiriau cyntaf llyfr Daniel. Yn y 3fed flwyddyn o dirnasiad Jehoiakim brenin Juda, daeth Nebuchadnezzar brenin Babylon I Jerusalem a gwarchau arni. A rhoddodd yr arglwydd Jehoiakim brenin Juda yn ei law, a rhai o lestri tŷ Duw, ac aeth yntau a hwy wlad Sinar a'i cadw yn rhysordu ei ddew. Yna, gorchmynodd y brenin Ias Penas ei brif swyddog ddewis o blith deulu brenhinol Israel a'r peneithiau, rai bechgyn golygus, heb unrhyw nam corfforol arnynt, yn hyddysg ym mhob egwyddor, yn ddeallus a gwybodus ac yn gymwys I wasanaethu llys y brenin ac I ddoi trwytho yn llen ac iaith y Caldeaid. Trefnodd y brenin iddynt derbyn bwyd a gwyn bob dydd o'i fwrdd ei hun a chael ei hyfforddi am 2 blynedd, gradd oedd yn wneud, cael ei hyfforddi am 2 blynedd cyn mynd yn weision i'r llys. Yn ei mysg yr oedd Jwdeaid o'r enw Daniel, Hanania, Mishael ac Asaria, ond galwodd y prif swyddogion Daniel yn Beltsasar, Hanania yn Siadrach, Mishael yn Mesach ac Asaria yn Abednego. Be da ni weld y fama di 4 gŵr ifanc yn ei arddegaf, bryn oed ar reian fwy na thebyg, yn cael ei symud o Jerusalem a'r diwylliant I ddewyd Hebreig I Babylon, I ddiwylliant gwahanol. A da chi'n sylwi bod y diwylliant mawr newydd isio newid I henwa nhw hyd yn oed. Da chi'n meddwl Alun math o beth ydy hyn. Isio newid I henwa nhw. Mwyn iddyn nhw ffitio I mewn i'r diwylliant newydd yr oedden nhw'n rhan ohono fo. A mi gafodd y 4 yma, Daniel, Siadrach, Mesach ac Abednego, hyfforddiant a gofal gan y brenin mwyn cael ei hyfforddi I weini o fewn i'r ymerodraeth newydd. Hyd at rhyw bwynt, oherwydd arnyn nhw wrthod newid I ffydd a troi I addoli diwia estron. A mae llyfr Daniel yn pwysleisio ffaith bod Daniel oedd yn derbyn rhai pethau yn y diwylliant newydd, ond oedd o'n gwrthod troi oddi wrth Yahweh, Duw Israel. Oedd o'n dysgu, oedd o'n cael gwersi, oedd o'n dysgu cael... Wel, mae llyfr Daniel yn ddiddorol oherwydd mae'r benod gyntaf mewn Hebraeg, mae'r penodau nesaf mewn Aramaeg, ac yna mae'r
penodau ola mewn Hebraeg yn dangos yr amrywiaeth ieithyddol a diwylliannol. Ac oedd Daniel yn gwrthod troi oddi wrth y gwir Duw. Rwan, tan y fan yma, mae yna wersi ac arweiniad i ni fel Cristnogion a pobl Iesu Grist. Mae'r diwylliant wedi newid, a be ydy'r diwylliant ydy cyfrwng i ni allu mynegu'n hunan. Da ni yn gwrthod ildio i ddiwiau eraill, neu i beidio credu yn yw, neu i wrthod yr arglwydd Iesu. Ond mae'r diwylliant, y culture, yn ffordd i ni gyrraedd pobl. A da ni'n gorfod dysgu drwy addasu fel eglwysi Cymraeg i'r cyfnod newydd yma, heb gyfaddawdu yn ffydd yn Iesu Grist. A mae'n gallu bod yn anodd, mae'n boenus iawn i lot o bobl. Da chi bod, di pethau ddim rhy fath ag oedden nhw yn y 50au. A mae'n destun tristwch i rei bobl. Dyn nhw ddim rhy fath fel oedden nhw'n y 60au. Os da chi ddigon hen. 70au, 80au. Maen nhw wedi newid. Ond mae Duw yn galw arna ni i addasu i'r diwylliant newydd drwy gadw yr ffydd yn Iesu Grist yn gryf ac heb gyfaddawdu. A dyma'r cyfnod anodd cyffroes ar ôl Covid. Wedi pethau ddim rhy fath ar ôl y 2 flynedd dwytha nag ydyn nhw. Maen nhw wahanol a da ni'n gorfod addasu. A dwi'n meddwl bod Iesu'n rhoi arweiniad i ni yn hyn o beth. Dydwch yn y comisiwn. Mae Iesu'n rhoi comisiwn i'r disgyblion ar ddiwedd Mathew, Marc, Luc ac Iwan, ac ar ddechrau llyfr yr Actau, lle oedd Gwilym Jeffs yn darllen y bore yma. A mae'n deud wrthyn nhw, mae rhaid i chi wneud hyn. A mae yna bethau sydd yn sylfaenol i'r ffydd yn does. Da ni ddim yn cyfaddawdu arnyn nhw. A mae'r Iesu'n deud yn gyntaf, ewch i'r holl fyd a ffregethwch yr efengil i'r greadigaeth i gyd. Ym mha bynnag ddegawd neu ganrif da chi'n byw, mae eisiau chi wneud hyn. Beth bynnag ydy'r diwylliant o'ch cwmpas chi, mae eisiau chi wneud hyn. Mae eisiau chi rannu a chyhoeddi a siarad am y newyddion da, am gariad Duw yn Iesu Grist, a'r hyn mae hynny yn ei olygu. A peidiwch â gadael i gymdeithas neu amgylchiadau beth ych atal chi rhag rhannu y newyddion da. A da ni'n meddwl am Gymru ac am, da chi'n gwybod, calona pobl yn y cyfnod yma. Mae yna lot o dristwch ac anobaith y mywydau pobl. A mae'r newyddion da yma yn cynnig gobaith sydd byth yn darfod, sydd byth yn siomi yn Iesu Grist. Da ni hefyd yn cyhoeddi yr efengil drwy yn gweithredoedd fel Cristnogion. Yn bod ni allan yn y fan yna yn sefyll dros y gwan, a'r bregus, a'r diamddiffyn, a'r tlawd, a'r newynog. Am bod ni yn enw Iesu Grist yn helpu'r bobl yma hyd y gallwn ni. A thrwy hynny, da ni yn pregethu yr efengil. Mae'n ddeiblyg ynddo. Y coeddi ar lafar mewn gwahanol ffyrdd, a bod yn bywyda ni o ddydd i ddydd yn adlewyrchu y newyddion da yn Iesu Grist. Yr ail beth yn yr comisiwn mae Iesu yn deud, mae rhaid i chi wneud hyn. Beth bynnag ydy'r cyd-destun a'r diwylliant. Gwneud disgyblion. Mae lot o'na chi wedi bod yn myd addysg. Mor bwysig ydy hyfforddi disgyblion. A mae hwn yn ddiddorol yng nghyd-destun Christnogaeth, oherwydd bod ni'n colli golwg weithiau ar bod ni'n hyfforddi'n gilydd yn y ffydd. Nid rhyw fagic ydy Christnogaeth, ond fod yr arglwydd yn gofyn i chi rhowch amser o'r neilltu i hyfforddi'ch gilydd. I edrych yn y Beibl, i weddio, i ddysgu am Dduw ac am Iesu ac am yr Ysbryd Glân ac am ewyllus Duw ar ein cyfer ni. Triliwch amser yn bod yn ddisgyblion i'r arglwydd Iesu.
A dyma, da ni angen i wneud ynddo. Bod ni'n rhoi cyfle i'n gilydd i ddysgu mwy a mwy am Iesu. A bod ni'n annog yn gilydd i wneud hynny. Gwnewch ddisgyblion. Wedyn y trydydd peth mae'n dweud yn y comisiwn ydy gan i bedyddio yn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân. Rwan, dyma bedydd, mae o'n arwydd i oedolyn o ffydd bersonol. Pan da ni'n bedyddio plant, da ni'n bedyddio'r plant i fod yn rhan o'r teulu Christnogol. Nes maen nhw mewn oed dewis bod neu peidio. Ac felly mae bedydd yn arwain o, da chi bod, ni'n canu mi glywed yn yr lais yn galw arna fi, ddod a golchi meiau i gyd. Bod dŵr y bedydd yn symbol o bod ni'n cael yn glanhau. A bod ni wedi, bod yn pechoda ni wedi madda, bod ni'n lan ger bron Duw drwy'r Iesu a'i aberth, a bod ni'n cael yn derbyn. Ond mae o hefyd yn golygu bod ni'n perthyn. Mae'n arwydd o bod ni'n dod yn rhan o deulu Iesu Grist. Felly mae'r Iesu yn dweud yn y fan yma, yn y trydydd peth, creuwch deuluoedd eglwysi Christnogol, lle dwi yn y canol, lle dwi'n arglwydd, lle dwi yn frenin. Da ni mewn diwylliant gwahanol, da ni mewn cyfnod o addasu, ond mae'r tri peth yma'n hanfodol wrth i ni addasu. Bod ni'n rhannu y newyddion da mewn gair a gweithred, bod ni yn gwneud disgyblion, a hefyd bod ni'n creu teulu o Gristnogion, i gyd fyw, i gyd symud, i gyd gerdded yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Er mwyn i enw, amen. Yr emyn olaf yn sôn am yr atgyfodiad. Bob dydd Sul da ni'n dathlu bod Iesu Grist wedi atgyfodi. O dyma fore, llawen a disglair a gobaith yn gwawrion Jerusalem. Carreg symudwyd gwag oedd y ber, wrth i angel gyhoeddi cyfodwyd. Dewch i ni ganu yr emyn olaf. Jerusalem,
Nodyn da i orffan y gwasanaeth. Gawn ni air o weddi, wedyn na ni gyd adrodd y gras. Arglwydd, diolch i ti am y gair, ac am anogaeth yr arglwydd Iesu fod yn dystion effeithiol i ti yn 2022 ac i'r dyfodol. Arglwydd, cymhwysa ni i her yr oes bresennol, i rannu defengil gyda phobl Cymru a phobl Caerdydd, gyda Chymru Cymraeg yr ardal hon, gyda'n plant a'n pobl ifanc a'n teuluoedd, fel bod ewyllus di yn cael ei wneud. Da ni'n gweddio dros yr elusen am bwriad i godi arian ac yn gofyn am fendith ar waith tir dewi yn awr ac i'r dyfodol. Yn bod ni'n estyn llaw dy gariad di tuag at y gymuned amaethyddol yng Nghymru, a bod ni'n gwneud lles o fewn i'r cymunedau gwledig hynny. Bydd hefo ni'n ystod yr wythnos hon, yn y gwaith, yn y hamdden, yn y teulu, ac ym mhob peth y byddan ni'n wynebu. Os da ni'n teimlo yn isel, Dad, da ni'n gofyn y byddi di'n codi yn calonna, ac y byddwn ni'n profi, ia, mi o ti yr arglwydd byw heddiw yn cyd gerdded gyda ni ac yn dal ein llaw. A dewch i ni rannu y gras hefo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chi o'r awr hon hyd byth.